Nah, kalau belajar kéné, bo, lebo terpengaruh media sosial, penting ji menjaga diri dari media sosial. Gitu. Maka titiang nunas nggih, ampura ping banget nih istri-istri terutama. Nah. Ten ja menggurui. Betul. Nasi segara nénten, sira ja bénjang istri-istri nih. Wénten mobot, nah, Mas, ping banget. Oh. Sampunang dipoto dan diunggah ke media sosial. Oh. Nih, wénten nak mobot, ampunang dipoto, ampun direkam dan diunggah ke media sosial. Yén ampun Mas durus. Saat né madan mobot itu dipoto dan direkam ke media sosial, ila-ila dahar. Tadi kita Jaman pidan panglingsir nikang ten dados ngenahang bungsek. Napi mawinan riki genah macelep positif dan negatif. Maksudnya? Sing ci nak mobot, oh, nih. Kadang kita nak mobot. Makanya dini nah hati-hati ngenahang kalau jaman pidan nak beling tuh nganggén stagen. Napi tujuané? Apa tuh? Ada sih pang tekek belingan nih. Yang kedua, pang sing ngenah ané madan bungseté. Oh. Ané bin besik mangkin punapi. Yén nika unggah ke media sosial, nggih ji ping nyak tes slamet luung, sing slamet tes jadi. Nih. Ada nak sing demen komén, meni empang ko polon boy. Tuh bo ajum menyi nyi ngidang lah panah, cara bisa sing lah panah, nyi bes ajum jelema, pang sing raga besebet, bin kena sebet. Makanya hati-hati ngunggah ke media sosial.